4 hours a day in my room yn creu fideos bychan amdan TikTok a YouTube. Helo, enw i Osian, a dwi'n methu byw heb Animeiddio LEGO. Dwi'n jyst yn cofio dwi wedi dwlu ar LEGO ers mi fod yn ifanc. Dwi'n meddwl, y set cynta mawr ni wedi cael oedd o'n Mines of Moria, Lord of the Rings. Mae hwnna'n rhywle yn ystafell in bits and pieces. Dwi'n dwlu mwy ar y minifigures na'r sets. Dwi'n meddwl y peth yw gyda LEGO, mae mor syml, just neat. A mae'n gymaint o fel detail ar ohonyn nhw. Dwi wedi bod yn gwneud stop motions ers mi fod yn ifanc. Os ti'n edrych ar nhw nawr, maen nhw'n really wael. O'n i yn prifysgol, o'n i bron a creu ffilm gyda ffrind fi yn y prifysgol. Roedd Covid dod, di dynistio'r trafodaeth am creu ffilm mas o fas y tŷ yma. Pam lai mynd nôl at stop motion. Nes i dechrau wneud nhw am YouTube i fi fy hunain. Nes i greu advent calendar. So pob diwrnod, am 24 diwrnod, nes i creu fideo bychan, massive mistake oherwydd o'n i eisiau mwynhau Nadolig, ond be nes i 4 hours a day in my room yn creu fideos bychan amdan TikTok a YouTube. Pob diwrnod, dwi'n gwybod pam nes i wneud o. Dwi'n cofio fel stresio fel, dwi heb wneud am y diwrnod nesaf, be dwi'n mynd i wneud? Oedd hwnna'n hwyl, oedd wedi dangos i mi o'n i really gallu wneud o. Oedd hwnna'n y dechreuad o'r the followings coming in. Oherwydd oedd pobl yn hoffi hwnna. Enw TikTok, YouTube fi yw Brics Cymraeg, just oherwydd, wel dwi'n Gymro. Mae pobl yn butcher ar enw. Inspiration fi yw rhywun o'r enw Brotherhood Workshop, mae'r YouTube. Mae o'n wneud pethau anhygoel. A dyna lle mae steil fi yn dod. Fel dwi ddim yn really defnyddio Lego, dwi'n defnyddio plasticine. I mi, mae'n edrych mwy realistic. Dwi'n gwybod mae Lego ddim yn realistic, ond dwi'n hoffi'r adio real life gyda Lego. Fydd mam yn dweud mae'n obsession, like she doesn't want me buying any more. Os dwi'n prynu set, 99% of the time mae'r set yna dwi'n mynd i creu rhywbeth gyda fo. Mae'n fel creu budget am ffilm. Ond ie, ti gallu, that's just softening it. It's an obsession. Os ti'n hoffi rhywbeth, ti'n hoffi it. Star Wars Lego dwi'n meddwl yw'r un sydd yn popio bant. Y rheswm dwi'n mynd i wneud llawer o Star Wars videos yw'r CGI. Mae'n cymryd gymaint mwy amser a dwi'n hoffi gwneud pethau'n practical hefyd. Mae'r action sequences, os dwi'n siŵr creu rhywbeth action, mae hwnna'n cymryd mwy o amser. Os dwi'n wneud ffilm 2 munud, os dwi'n wneud o pob diwrnod non-stop am cwpl o oriau, probably take me 3 weeks. Time consuming, ond pryd ti'n wneud o, mae'n hedfan trwy. Oherwydd ti'n gwylio be ti'n wneud. I fi, mae ddim yn really patience. Ti'n gweld Lego yn dod i fyw ar cyfrifiadur. Dyna beth sydd yn gwneud yr amser hedfan trwy. Os dwi'n dal yn wneud hwn cwpl o blynyddoedd lawr y llinell a mae'n wneud yn dda ar YouTube neu rhywbeth, falle cael rhywun arall mewn i creu rhywbeth amdano fi, so dwi'n gallu animeiddio, just cael pobl yn dod at ei gilydd. So hwnna'n eitha cool. Mae hwnna'n eitha cool.